Dega sa ai hlăm drei pla wang. Čuang čơ̆ng hrăm mbĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ai khua păn kâo. Ih mưt wa ñi. Dê ku tơm ku nai ñun mrâo anei. Tăm jŭ mâo dê, jŭ jai. Hăk kiăng leh. Mông anei kâo mei kkuh bni bi bang mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing tơlơi mgah, dê tơlơi ruă ruê. Dŏ ayŏng adei kâo mei anei, yua hruê anei pap ñi mĭt wa. Biă mă, mơ̆ng tơ hruê mei mdah, săm hruê anei lĕ, yua pơiă. Ƀu djơ̆ sa anih lŏn čar Thái anei pơiă wa ñu, lu anih čar mkăn. Yua anăn tơlơi hruê anei lĕ mâo mơh tơlơi rngôt, lĕ mâo tơlơi mơak, lu kơ pnăp. Tơlơi mơak kơ tơlơi mơak lĕ. Tơlơi mơak lĕ ƀing ayŏng adei, mâo klei knap tap, tơlơi čang hmăng, tơlơi arăng mă bruă kiăng plih tơlơi bhiăn. Tơlơi ih hmư̆ mơh ih, tơlơi sơkai Năm Lŏk dê. Ruă ruê kơ tơlơi bhiăn Mi mơ̆ng anei pnăp, ñu sĭ plih kơ lĕ tơlơi bhiăn tŭ jum ƀing mnuih knap, ƀu mâo, ƀu kiăng hră mơar thông qua kơ UN ôh ñu lĕ. Yua anăn hlei lŏ phỏng vấn, hlâo, tơbiă hlâo, đuĕ hlâo, tơdah ƀuh anăn mơ̆ng Canada hlâo ñu lĕ. Mâo. Kiăng dih phương hướng, ih pơmĭn wa ñu kâo tơña ih. Pô knŭk kna cộng sản Việt Nam, hăng ană ƀuôn sang đuĕ kdăp anăn, ană ƀuôn sang tăm ak, pô knŭk kna Việt Nam ñu mơak mơ̆n añô, ñu hmư̆ tin anei. Dŏ anăn snei wa ñu. Tơdah ih êmuh knŭk kna cộng sản Việt Nam anei. Ñu dê ñu dlăng kơ drei lĕ jing luôn luôn đối thủ. Đối thủ lĕ ñu pia lĕ ñu plư. Miễn sao ñu mâo bi mdjiê. Ñu hmư̆ tin anei ñu rất là nóng lòng. Čăm tuh mtam yơh. Djŏ lŏ hil lu ñu čăm tuh mtam yơh. Gao ti hil yơh. Snăn jih jang lĕ anei si ngă ñu čiăng lĕ. Jih jang bruă drei ngă ƀuh yơh. Đi vào ngõ cụt Yuăn lač. Nao hŏng dŏ klei msĕ si tu čơrai yơh ñu čiăng. Ih dlăng, djăp bruă drei ngă. Ñu pioh bi hêñ ih, pioh bi răm ih, pioh bi rai ƀuh yơh. Tơdah mnuih knhâo bruă lĕ ñu bi mdjiê hĕ. Tơdah leh jih djiê phung knhâo lĕ si ngă ñu yua ih phung amâo thâo săng anăn. Leh ñu yua ih phung amâo thâo săng gơ̆ ƀuôn plei knap mñai ñu mưč. Ih ƀuh yơh, ñu Yuăn hơai ngă. Ih đei drei mâo klei dưi. Tơdah ih krô ñu tuh êa. Tơdah ih mda ñu ti knăt. Tơdah ih čăt jing ñu bi mdjiê, djŏ ih ti dŏ anăn. Ih ƀuh ih thi mŭn yă. Tlŏ hĕ gơ̆, stul, djiê, ih ƀuh yơh. Ô tô mnuih gơ̆ mâo mă bruă anei, dŏ msĕ si phó giám đốc. Mdrŏng, sang Êđê mâo, sang Yuăn mâo. Kâo kơ. Ñu pia dŏ giám đốc bảo tàng, dŏ anak Đêga čư̆ čhiăng drei lĕ gơ̆ lah. Djiê yơh. Leh mâo msĕ si miêt anăn. Mâo công cách mạng mơh digơ̆. Jing gơ̆ ngă du kích lah. Thời bao cấp, jing lĕ, anak ñu anăn ruă ktang kjham. Anak ƀuč kơ mjâo, mjâo lĕ djiê anak ñu čăm nah mjâo anăn jing. Phung anăn ktŭng hĕ phao ñu jing. Knŏng pha ñu phao hlăm tuh knŏng djiê ñu jing. Anăn jing thay vì mjâo mơh dah ñu mnah. Ih lĕ čuôn anăn, čuôn anăn. Snăn jih jang klei anăn Yuăn klin amâo mâo bruă. Snăn hruê anei ñu ngêñ mă ai mtam. Yua ñu ngă ya lŏ klei Êđê drei dê gơ̆ hgăm. Klei Yuăn anei ƀuh yơh. Wăt tơdah ih đăo, wăt tơdah amâo đăo lĕ. Ăt nao jih, năm lŏk lĕ djŏ mă. Mrô sa nao ti Canada. Mrô dua nao ti Mi. Ƀiădah Mi lĕ ñu pia dŏ group of five anei ƀuh yơh, ñu hưn nanao. Sa čô ih lĕ jing êma čô phung ti čar Mi bảo lãnh. Tơdah sa gia đình ih lĕ êma gia đình. Ƀiădah tui hluê hŏ dŏ ñu căn cứ hŏ prăk ih mâo thẻ nhà băng ñu pia. Dŏ ngân hàng ih anăn. Dŭm ih dưi mâo, 100 hộ dŭm ih dưi bảo lãnh ñu. Tơ mâo prăk ih jai. Khă kơ mâo prăk. Sa hộ ih anăn ih bảo lãnh 100 hộ tŭ mă dưi mơh. Mi ñu cho phép, ƀuh yơh. Yua ya ngă chương trình anei ăt mrâo anei mơh mâo. Mâo leh mơh đưm ƀiădah arăng đóng băng leh, jing Biden lŏ khởi động lại dŏ anei. Snăn jih jang klei anăn. Knŭk kna Yuăn klin drei ƀuh yơh. Ñu ngêñ snăk si klei ñu ngêñ, ñu čiăng msĕ si phung ƀơ̆t dliê anăn. Gơ̆ đuĕ ƀơ̆t dliê anăn ñu msĕ si gơ̆ wĭt mâo toh čăm mâo toh biêng. Mâo toh čăm toh biêng iêu msĕ si ñu pia iêu mthưr yơh. Brei gơ̆ wĭt leh wĭt si ngă. Jih gơ̆ wĭt. Si ngă, đa gơ̆ djiê, đa gơ̆ wĭt, đa gơ̆ đuĕ nao čar Mi, ñu mă lăn yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn mơh drei hruê anei. Jih drei dôk ti Thái Lan, wĭt ti Việt Nam ñu čiăng. Mnuih hưn kơ Mi kơ Prăng klei ñu ktư̆ juă kăn mâo ñu pơdjiê drei kăn mâo pô thâo jih tăm drei djiê anăn ñu čiăng. Drei anei arăng mă ba, ih kâo anei. Drei ur. Ƀuh yơh. Lu jai, lu jai. Bloh mtuh ñu, ñu huĭ snăk. Anăn ñu čiăng lĕ. Ñu pia, msĕ si ñu lač. Ih jing roh kâo, đối thủ kâo. Kâo lừa ih, miễn sao kâo mâo bi mdjiê ih, ƀuh yơh. Snăn ñu čiăng, čiăng bi rai nao bi mdjiê nao, ƀiădah amâo mâo dưi ôh hruê anei. Dleh leh. Msĕ snăn. Si kâo pia dleh. Drei anei jing dôk mâo hmư̆ hmư̆ mơh, dôk mâo hing hing mơh ƀuh yơh. Ñu pia hŏng Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc mbĭt hŏng drei leh. Thâo anăn leh. Mâo anăn leh, mâo NI, mâo số, mâo mrô jih leh. Mâo djŏ phao, mâo mrô, phao mâo mrô. Ƀuh msĕ ƀap ƀap snei. Anăn ñu huĭ. Jih jang ka lač ôh drei ƀuh msĕ si drei dôk hdĭp ti čar Thái anei, čar Siam anei. Mă krư̆ drei ăt pŏk mơh. Leh čiăng kơ prăk brei prăk, čiăng kơ mah brei mah. Leh lŏ mă, lŏ mă mơh lŏ jhŏng krư̆ mtam. Si ngă ih dlăng Liên Hiệp Quốc, dŏ ih hlăp hĕ, mâo hlăp ôh djŏ. Ka lač ôh anei hŏ. Drei ƀuh msĕ Putin lah. Ih ƀuh wa ñu. Putin hĕ anei kơ djŭ bi mâo. Ih ƀuh ñu brei ñu dlăng nil wa ñu. Kơ djŭ dih. Jing leh arăng kŏ jing Anh và Mỹ ñu sáng lập ra Liên Hiệp Quốc anei hŏ. NATO. Ƀiădah jih jang klei anăn tăm ñu phớt lờ, ñu nao blah tăm. Ñu mưč mač arăng ai tăm. Ƀiădah hruê anei, drei ƀuh yơh. Ñu blah ti Soledar anăn ti ñu ƀiă, Ukraine ka răng. Hruê anei ñu blah ti Bakhmut ti 7 mlan hŏ anei djiê mơai tăm. Ih ƀuh yơh. 7 mlan, 7 mlan. 7 mlan. 7 mlan ƀuh. Mâo tui ta. Leh dŏ kahan jhŏng tăng ƀai tơ leh kahan hlŭn phung anei. Nă arăng krư̆ sui thŭn digơ̆. Nao mŭt ñu pia dŏ lính dŏ Wagner. Biă ngă kahan jing. Biă ngă kahan. Pŏk pơ čar Nga lah. Ñu pŏk mtam yơh dŏ mnuih Nga anăn. Biă mtam yơh brei giảm án. Yơh brei giảm án brei kơ nao djiê djă phao nao mnah. Ñu mâo djă ôh kahan anăn ñu jao kơ Wagner djă. Kahan dŏ lính chư hầu, kahan mưn gơ̆. Kahan phung Chechnya, phung dŏ tĭng kơ cộng sản ti ñu kơ. Ñu mă nao gơ̆ kei anăn lač, dŏ Rogozin lač. Leh anei, adôk mâo sui ôh, sui di tlâo hruê. Kâo giải phóng Bakhmut ñu lač, ih ƀuh yơh. Leh anăn, leh, dơ̆ng mơ̆ng anôk kâo dôk anei dôk 2 cây số, mă jih yơh ñu lač. Msĕ si Zaporizhia tal dua anei ñu lač. Ñu lač ñu đăo snăn. Ƀiădah ti ră ti. Vũ khí hạng nặng Mi, Patriot ba leh. Dŏ tui tăn mâo jih leh djăp mâo dưi ôh, nao mâo dưi, nao mâo dưi. Đuĕ yơh hruê anei, tlăk čĕ pai anei djiê mơai yơh. Nah. Anăn jih jang hruê anei ñu lŏ blah mơh. Ti, anăn ñu ti dŏ anăn anei. Avdiivka. Ñu mâo lŏ blah tơ anăn ñu nao Avdiivka. Bi kahan dŏ Wagner anăn, Nga đuĕ leh. Jing kahan Ukraine kwang dar leh. Dŏ Zelensky nao mă Nga anei mơh. Snăn leh gŏ tơ anăn Putin si ngă, arăng hlŏng tuyên bố mơh ngày 17 tháng 3. Ngày 17 tháng 3 anei anei yơh. Mdih hĭn, arăng lač hmei tòa án ICC. Mă ih, ih tội phạm chiến tranh. Ih tlĕ mă hđeh Ukraine leh ih bi mdjiê ƀuôn sang lu dih. Ngôi mộ tập thể mơh. Ñu djŭt ƀô̆ yơh. Ih ƀuh yơh. Klei mă anei lĕ, amâo djŏ hlăk ôh arăng mă dih. Kâo tuôm lač leh. Anei lĕ video kâo tal dua. Si ngă drei thâo arăng mă, drei dlăng msĕ si kâo lač êlâo. Hlei pô arăng mă êlâo đầu tiên anăn jing msĕ si ñu pia Radovan Karadzic. Dŏ anei lĕ jing phung tĭng kơ cộng sản anăn wa ñu. Dŏ năm 90. Arăng mă arăng truy nã Liên Hiệp Quốc. Ƀiădah mông anăn kar mâo mă mông hlơr. Truh ñu lui bruă, ñu mdei bruă arăng mă yơh. Sa, tal dua lĕ Slobodan Milosevic, năm 90, 89, 90 arăng blah Liên bang Nam Tư arăng mă mơh. Tal tlâo lĕ, dŏ Gaddafi, dŏ châu Phi, Nam Phi, arăng mă mơh. Tal pă lĕ, hlei pô arăng mă anei. Saddam Hussein. Saddam Hussein. Wa ñu. Tal êma lĕ, hlei pô, anak ai ñu Putin anei yơh. Mâo lŏ mâo pô mkăn. Yua ya ngă, blah lĕ ih ƀuh yơh. Arăng mâo mnah anôk sang hră ôh. Arăng kăn brei mnah anôk sang êa drao lĕ. Arăng kăn brei mnah anôk sang bi kƀĭn lĕ. Arăng tôn trọng nhất tlâo anôk. Leh tal pă êdeh ba thư. Ih ƀuh yơh, ya klei bơnăn. Ñu dê mâo uêñ tăm anôk ƀuôn sang, anôk năm tù jin ča či tăm mâo uêñ ôh, ñu lač leh mâo tuôm ngă ôh. Ih ƀuh yơh, anăn arăng kết luận ñu tội phạm chiến tranh. Ƀuh yơh, arăng srăng mă. Ñu iêu ƀô̆ yơh. Tui kâo pah pah dơ̆ng tui kâo mâo dlăng tin thế giới mơ̆ng mguah ni mâo dlăng. Liên quan chiến tranh Ukraine lĕ Nga mâo mnuih wăt Yuăn mơh, arăng truy tố. Arăng hơnei arăng truy nã kiăng mă Yuăn, Yuăn ñu mŭt khan nao blah tăm Nga lah. Ñu nao đru Nga jing. Đru Nga jing. Ƀu, tĭng cộng sản anei jing. Cộng sản jing. Cộng sản. Anăn anei si kơi Nga anăn lĕ hăng si kơi Tập Cận Bình anăn, Tập Bình pơgôm brei mơh, kơ tơlơi kơ bruă Nga ñu lĕ tŭm đồng bọn, ta lĕ đồng nghiệp anăn. Ƀing ta, ta ƀu dưi pơkah phung ôh ñu lĕ. Ta cứ ủng hộ yơh. Khă dah ta mâo nao, ta năm phê phán ƀiădah ñu ñăk ôh. Brei ñu ngă, ñu dưi ngă yơh. Tơgŭt ñu kƀah ta djru. Tui kâo hmư̆ dơ̆ng, ka chính thức ôh ki kâo tui sem dơ̆ng anăn, ka anăn VOA. Ñu lĕ hơnei lĕ truh pă anih, wăt mnuih Việt Nam arăng truy tố. Yua leh mnuih Việt Nam mâo nao djru Nga. Arăng mâo mă leh jing. Mâo mă leh jing. Yua leh. Anăn. Anăn mĭt wa, tơlơi mei rwê, rwê, rwê ñu anei kơ ta ƀuh leh kơ pih păng tơlơi hdĭp brei anei anăn. Djăp čar hơnei ih ƀuh. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hơnei lĕ ñu bi gŭm dơ̆ng tơ ñu. Săm mông ƀai ñu tlưh tui ta ƀuh mơ̆ng hiến chương Liên Hợp Quốc đó lĕ, tui Nga ñu soh tơlơi phiăn. Giết người hàng loạt, diệt chủng ñu yơh. Ñu ƀu mâo tơlơi phiăn ôh, sang anôk ñu pô ñu dôk sang kăn. Săm đơ Cộng sản Việt Nam, tơlơi anăn ñu ủng hộ tăm yơh, 100% tăm yơh. Yua anăn lĕ ñu. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh ñu pia, msĕ si Mi lač kơ ñu lah. Phung anăn lĕ jing ñu pia lĕ phung ling kahan ksơ̆k mtâo. Ñu pia đồng minh ma quỷ. Sa klei blŭ mtlao liên minh ma quỷ. Trục các quốc gia gian ác, diñu yơh. Leh pô Nga êlâo. Tal dua anei Trung Quốc. Tal tlâo anei Cuba, Iraq, Iran, Afghanistan, Bắc Triều Tiên, leh truh Việt Nam. Phung kahan ksơ̆k mtâo. Ya ngă kahan ksơ̆k mtâo lĕ, ti anôk ih ƀuh kahan ksơ̆k mtâo lĕ. Jing. Amâo mâo drăm ôh, anôk dih, anôk dih, drăm brei dŏ ñu pia trung tâm thương mại thế giới ƀuh thŭn 2001. Leh anăn New York leh. Hlŏng tlă brei lầu Năm Góc mơh. Leh anăn Nhà Trắng mơh ñu čăt tlă, ƀiădah lŏ F-16 mnah ñu leh. Ti Pennsylvania, ƀuh yơh. Tơdah mâo mnah anăn ñu nao tlă yơh. Anăn drei ƀuh jing phung anei lĕ, phung kahan ksơ̆k mtâo. Ksơ̆k mtâo lĕ ñu im, ñu ƀơ̆ng arăng mơ̆ng uañ ñu anôk mdrŏng, anôk ksah anăn ñu nao bi rai. Bi arăng dê lĕ ih hŏng kâo jing roh. Kâo ngă, tơdah dê ih, kâo djiê, tơdah dê kâo ih djiê. Jing ñu pia đấu tranh vì sinh tồn. Ih hdĭp lĕ kâo djiê, kâo djiê lĕ ih hdĭp. Luật ñu pia snăn. Bi anei lĕ amâo mâo ôh, nao anôk siam dih mtam. Mơ̆ng anăn iêu ñu kahan khủng bố, kahan pirat. Snăn đơ djuê ana dŏ phung cộng sản anei. Yua anei hmư̆ leh mĭt wa ayŏng adei, ayŏng adei kmei ruê anăn, ƀiă bi mông leh, kâo pap ñe mơ̆ng mnĭt mông kmei ruê lu hloh dơ̆ng, dŏ ayŏng adei kmei anei lĕ kăm dah. Kơ tơlơi mâo tơlơi rngôt, leh mâo tơlơi mơak. Mơak kơ leh mơak, mơak tơlơi mnuih ƀun ƀin tnap tap tơlơi phŭ drei anei. Wăt ană ƀuôn sang tŭ anih, čar tăp ngư dih. Kiăng mâo tơlơi rngai, yua dah hmư̆ leh grăp hruê mông mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi arăng mă bruă hăng tơlơi kiăng ptlaih mnuih tơlơi knap, kiăng djru kơ ană mnuih tăp ngư. Wăt mnuih Yuăn ñu mơh, ñu ngă sat tŭ sang krư̆ ară anei anăn arăng kiăng ptlaih mơh. Yua dah ñu yua rnuk anei rnuk ƀu djŏ rnuk thei ƀu kăp ôh. Rnuk anei lĕ rnuk brei hdĭp ană mnuih. Ñu mă bruă yơh tơ hăng tơlơi phiăn hiến chương Liên Hợp Quốc. Ñu yơh ih thâo mơh ñu dưm luật anăn, luật anăn, hŏ đŏk anăn luật tơlơi phiăn Mi anăn, tuyên ngôn độc lập anăn. Tuyên ngôn độc lập anăn lĕ pih pang bruă khăm pơđu brei mnuih hdĭp la phŏm mâo dah hdĭp. Ƀu mâo pô hlei mă dŏ tơlơi hdĭp anăn ôh ñu lĕ. Anăn yơh. Yua anăn mĭt wa, mông anei mei bơni kơ bi bang ană tring ƀuôn sang khăp ing Dega News kiăng mjưh hăng tơlơi ruă ruê. Lŏ bi mông leh mâo mgi kdih dơ̆ng, mei ruă ruê lu hloh dơ̆ng, mei bơni đăp ƀă anih đăp ƀăp leh. Snăn lač jăk lu.